Y miren, ¿y qué estás haciendo, mamá? Estoy haciendo una pizza. ¿Una pizza? ¿Y para qué? Junior, hoy es el cumpleaños de la Chole, entonces le voy a hacer su comida favorita, una pizza. ¡Es cierto! Hoy está cumpliendo años la Chol. Y como a la Chol le gusta el queso, le vamos a agregar 5 libras de queso. Le agregamos más queso, cebolla, chile verde, pepperoni y lo metemos al horno. Y miren, ya se terminó de hornear. Y miren, ve cómo estira el queso, como le echamos demasiado. ¡Qué rico! ¡Les quedó buenísima! Es que quedó en el punto exacto.